Lani, just one. Miriam. Tau fua kolosi pē ʻikai fiu ʻa fai. Kalauni ʻoku hā mei hē. Ke tau lava pē ki ai. Ko e tafenga ia. Ko e kelesi faifio ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ia. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e ʻuhinga e kamata atu ʻetau lotu, ʻetau hū ki hotau ʻOtua, 292 ʻo e himi. Kei tau pē Sīsū ʻi hono kolosi, feinga pani e fua mo e taʻataʻa. Hangē naʻa ku tuʻu ʻo ofi ki he ʻakau, naʻe tautau ai ʻa Sīsū. ʻI heʻeku fia. Lau atu e tolu, fā, tau toki hiva ki hono nima ʻo e konga. Pea kilokilo hifo ia kiate au, ʻoiau, ʻe ʻikai ngalo ʻa e mata ko ia. Hangē naʻe ʻiate au hono tāmateʻi, ka naʻe ʻikai siʻi lea, ka naʻe ʻasi mai. Pea toe kilo hifo ia kiate au, pea mali mai ia, hangē naʻe pehē. Lau atu e ono, toki hiva mai e fitu. Ko ho huhuʻi moʻoni ʻa hoku totonu. Pea kuo u mate ni ke u moʻui ai. Sīsū, ʻoku pehē ni fau ʻa e ʻofa ʻa hai. Koeʻuhi ke ke mate, ka mau ui. Veesi fakaʻosi, fai atu ia ʻetau tukupā. Ko e ʻEiki, ke ke maʻu ʻa e ʻiako. Ko hoʻo tamaioʻeiki au, te u fai maʻu ai pē. foki ʻa e ongo kovi mei he ongo kovi kuo ne feia, ʻo ne fai ʻi he lao mo e totonu, ʻe fakamoʻui hono laumālie ʻoku tāpuakiʻi. Feilaulau ʻe he ʻOtua, ko e laumālie lavea. Loto lavea mo mafesifesi, ʻe ʻikai taʻetokanga ʻi he ʻAfiona. ʻEiki, ko hotau ʻOtua ʻe fai meesi mo fakamolemole. Ko ʻetau angatuʻu kiate ia, ʻoku ʻikai ke tau fakaʻamu he leʻo ʻo Sihova ko hotau ʻOtua, ke fou ʻi he ngaahi lao naʻa ne fokotuʻu ʻi hotau ʻao. Tuku muʻa ki he Tamai ʻoku pehē kiate ia, Tala Tamai, kuo u fai angahala ʻi he langi, ʻikai te u tonu kiate koe, ʻoku ʻikai te u kei taau ke lau ko ho foha. ʻOua naʻa fakamaau ʻe he Tamai ʻo e tōvita, he ʻi ho ʻao ʻoku ʻikai ha taha moʻui te ne tonuhia. Kāinga ʻofeina, ʻoku ui kitautolu ʻe he Tohi Tapu ʻi he ngaahi potu kehekehe ʻo fakaʻamu ke tau ngaahi angahala mo e angakovi, ʻi heʻene tau kākā ʻo usiusia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi, ko hotau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Tau fakahā pē ʻi he vaivai mo e angamalū mo e loto fakatomala mo talangofua, ke tau maʻu ʻa e fakamolemole ʻi he angalelei mo e ʻaloʻofa ʻo ʻEne ʻAfio. He ʻoku ou enginaki ai ʻa kimoutolu kuo fakataha ni, ka ʻunuʻunu atu ki he ʻafioʻanga ʻaloʻofa ʻi he moʻoni ʻo e loto mo e angavaivai, mou ʻamui kiate au. Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa, mau ʻalu noa pē ʻo afe ki ho ngaahi hala hangē ko e fanga sipi hē. Naʻe fai mau mo e ngaahi fia mo e hole mau loto. ʻO mau maumauʻi e ngaahi lao māʻoniʻoni. Mau siʻaki e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai. ʻO mau fai e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. Pea ʻoku ʻikai ha mau mālohi. ʻAloʻofa mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu ko e kau angahala fakaaʻusia. Fakamolemole kimautolu ʻi he tele ʻo homau ngaahi angahala. Fakamoʻui hake kimautolu fakatomala. Mei he angahala ʻo e fanga māmani ʻia Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. Tuku mai, mai ʻaloʻofa koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio. Mau moʻui ʻaki ʻa e moʻui ʻa e ʻOtua Māʻoniʻoni fakapotopoto. Mau lelei, mau toputapu, ʻēmeni. Tau lotu. Sihova, ʻoku mau kole kiate koe, fakamoʻui hoʻo kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Koeʻuhi ke mau ʻataʻatā ʻi ho ngaahi ʻaloʻofa mei he ngaahi haʻi ʻa e angahala ʻa ia ʻoku mau fai ko homau vaivai. Pea ʻoku mau kole ke foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke mau fai ʻa e ngaahi meʻa hoko ia ʻi ho finangalo, ʻe maʻa mo lelei hono toe ʻo ʻemau moʻui. Faifai ke mau hoko ʻi he fiefia taʻengata ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOu fakamālō kia Sihova. Saame fakataha ʻo e pongipongi ni, hono 86 ʻo e Saame. ʻO lau mei hono ʻuluaki ki he 10. Tau hiki mei ai ki he 16, 17. Saame 86, ʻuluaki 10, 16, 17, te tau lau pē ʻi he tuʻunga maheni. ʻOfa ʻi ho fofonga ʻEiki ʻo tali kita, he ko e tuʻutāmaki au mo masiva. ʻAloʻofa mai ʻAtonai ē, he ko e ʻaho kotoa ʻoku ou tautapa kiate koe. He ko e lelei koe ʻAtonai mo e faʻa fakamolemole, ka ke mohu meesi ki he kakai kotoa ʻoku tautapa kiate koe. ʻI he ʻaho ʻo e faingataʻaʻia te u tautapa atu, pea te ke tali au. Ko e kotoa kuo ke ngaohi, te nau ō ʻo punou ʻi ho ʻao ʻAtonai, ʻo ho huafa te nau fakahīkihiki. 16, tafoki kiate au, pea ke ʻaloʻofa. Foaki ho ivi ki hoʻo tamaioʻeiki ko kita. Fakamoʻui ʻa e tama ʻa hoʻo kaunanga. ʻAisake. Naʻe mamata ʻe Sela ki he tama ʻa Hekaʻā ko e fefine ʻIsipite, naʻa ne fanauʻi kia ʻĒpalahame, ʻoku ne manuki. Naʻa ne pehē kia ʻĒpalahame, Kapusi ʻa e kaunanga ko ia mo ʻene tama. He talaʻehai ʻe kaungāʻea ʻa e tama ʻa e kaunanga na pea mo ʻeku tama ʻa ʻAisake. Naʻe kovia ʻaupito ʻa ʻĒpalahame ʻi he meʻa ko ia koeʻuhi ko siʻono foha. Ka folofola ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame, ʻOua naʻa ke koviʻia ai, koeʻuhi ko ho foha, pe koeʻuhi ko hoʻo kaunanga, pe ko e meʻa ki he ngaahi lau ʻa Sela ʻoku fai atu, tuitala pē ki heʻene lea. Koeʻuhi ʻe ngata ʻia ʻAisake ʻa e lau ko ho hako. Pea ko e meʻa foki ki he tama ʻa e kaunanga, te u fokotuʻu foki ia ko e puleʻanga, koeʻuhi ko ho hako ia. ʻI he ʻaho leva naʻe tuʻu hengihengi ʻa ʻĒpalahame ʻo ne tō ʻa mā mo ha ʻangavai, ʻo ne ʻatu kia Hekaʻā ʻo ʻai ki hono uma, ʻo ne ʻange kiate ia mo e tama ʻo ne tuku atu. Pea ʻalu atu ia ʻo hē fano ʻi he toafa ʻo Peasipa. Faifai pea maha ʻa e vai he ʻangavai. Pea tuku ʻe he fefine ʻa e tama ʻi he lolo ʻakau. ʻAlu pē ia ʻo nofo mai mei he mamaʻo ʻo feʻunga mo e fakamamaʻo ʻa e tuʻu ʻo e lautele. He naʻa ne pehē, Ke ʻoua mai naʻa ku sio ki he pekia ʻa e tama. Ko ia naʻa ne nofo mai mei he mamaʻo ʻo ne ʻai atu hono leʻo ʻo tangi. Pea ongo ki he ʻOtua ʻa e leʻo ʻa e tama. Pea ui mai mei langi ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻOtua ki Hekaʻā, ʻo meʻa mai, Ko e hā ʻoku ke pehē ai, Hekaʻā? ʻOua te ke manavahē, kuo ongo ki he ʻOtua ʻa e leʻo ʻo e tama mei he potu ʻoku ne ʻi ai. Tuʻu ʻo langa hake ʻa e tama, ʻo taki nima ia, he te u fokotuʻu kiate ia ha puleʻanga lahi. Fakaʻā ʻe he ʻOtua ʻa e mata ʻo e fefine, pea ne ʻilo ha vaikeli. Ne ʻalu ki ai ʻo utu ʻene ʻangavai ʻi he vai, ʻo fakainu ʻa e tama. Naʻe kau ʻa e ʻOtua mo e tama pea faifai pea ne tangata. Ne nofo ai pē ʻi he toafa, ne hoko ko e tangata poto ʻi he fanga. Ne nofo fonua ʻi he toafa ʻo Pēlana, ne kumi ʻe heʻene faʻē ha uaifi moʻona mei ʻIsipite. ʻO ngata mei ai, kole ke fakaʻuhinga ʻe he kau tangata ʻa e siasi, kātaki ʻa e tauhinga ʻa e lēsoni. Hallelujah. he ʻaho kotoa pē ʻe hiva ʻa. Hiva fiefiaʻia ʻa. Haleluia, haleluia ʻa. Ki he pongipongi pea hiva ki he fono. ʻI he pongipongi hake, hiva ai manupuna, fakamālō ki he ʻOtua, ʻa e langilangi ʻo naua, ʻa e hiva ʻa. Hiva fiefiaʻia ʻa. Haleluia, haleluia ʻa. Ki he pongipongi pea hiva ki he fono. ʻE hiva mo, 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 ʻe hiva, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, te u hiva, haleluia, hiva ki he fono. Te u hiva ʻa. Hiva fiefiaʻia ʻa. Haleluia, haleluia ʻa. Ki he pongipongi pea hiva ki he fono. Ki he fono. Ki he fono. Ki he fono. Ki he fono te u hiva fiefiaʻia. Haleluia, te u hiva fiefiaʻia. Haleluia, te u hiva ʻa. Ki he pongipongi pea hiva ki he fono. Te u hiva ki he fono. Te u hiva ʻa. Fanu maʻu pē ni ko e pule mohe. Naʻa tau ō pule mohe, ka fai ko e mohe. Naʻa fakakaukau ʻa mai e kau. Naʻa mano hiva ʻi ko e meʻa ʻa hake, ʻe ueʻi pē ke, kai ke, ma tau ni fatongia. Seli ʻa Paula ʻi he kakai Loma, ko hono ono ko e vahe, ʻuluaki ki hono 11. Loma vahe 6, ʻuluaki ki hono 11. Tau pehē koā ʻetau nofo ʻaki faihala koeʻuhi ke pulu atu ʻa e kelesi, mole ke mamaʻo. Tau ala ʻetau mate ki he angahala ʻe fēfē ʻeta kei moʻui ʻaki ia? Pe ʻoku mou ʻikai te mou ʻilo, ʻilonga kinautolu naʻe papitaiso ʻo fakahoko ai kia Sīsū Kalaisi, naʻe papitaiso ʻo fakahoko ai ki heʻene pekia. Ko e meʻa ʻi hotau papitaiso ʻi heʻene pekia, pea tā naʻa tau kaungā telia mo ia. Koeʻuhi, hangē naʻe fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia ʻe he ʻAfio ʻa e Tamai, pehē ke fai ʻaki ʻe kitautolu foki ha moʻui ʻoku foʻou. He kapau kuo tau tupu taha mo ia ʻi he tatau ʻo ʻene pekia, pea tā te tau pehē foki ʻi he tatau ʻo ʻene toetuʻu. He ʻoku tau ʻilo ʻa e meʻa ni, naʻe kaungā kalusefai mo ia ʻa e motuʻa tangata ʻo tautolu, koeʻuhi ke taʻanga ʻa e sino angahala ia, ke ʻoua naʻa tau toe nofo pōpula ki he angahala. He ko ia kuo mate, kuo ʻataʻatā ia mei he angahala. He ko eni kapau naʻa tau pekia fakataha mo Kalaisi, ʻoku tau tui te tau kaungā moʻui foki mo ia. He tau ʻilo kuo fokotuʻu leva ʻa Kalaisi mei he pekia, Pea ʻikai kei ʻaʻana ke pekia. ʻOku ʻikai ke kei fakaehaua ia ʻe mate. He ko e mate naʻa ne fai, ko e mate ki he angahala, ʻo tuʻo taha tofu pē. Ka ko e moʻui ʻoku ne fai, ko e moʻui ki he ʻOtua. Pehē foki, mou lau kimoutolu ko e koto mate ki he angahala, ka ko e koto moʻui ki he ʻOtua, ʻi hoʻomou tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. Mei he Kosipeli, Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku fai ʻe Mātiu, 10 e vahe, hono 24 e konga, hono 39. Mātiu 10, 24, 39, pehē hono fakalea. Talaʻehai ʻoku mahili ʻa e tama ako ʻi he faiako, ʻumaʻā e pōpula ʻi heʻene ʻeiki. Mālō pē ʻoku pau ke fai ʻe he tama ako ʻo tatau mo ʻene faiako, mo e pōpula ʻo tatau mo ʻene ʻeiki. Kapau ʻoku nau hingoa pāʻusiʻi ʻa e tangataʻeiki ko Pelisiputi, huanoa hono kau nofo. Ko ia te mou manavahē kiate kinautolu, he ʻoku ʻikai ha meʻa kuo fufū taʻefakahā, pe lilo ʻe taʻeʻiloa. Ko e meʻa ʻoku ou talapoʻuli kiate kimoutolu, mou fakahā ʻaho. Ka ko e meʻa ʻoku fanafanaʻaki ki homou telinga, mou fanongonongo mei he tuʻa fale. Pea ʻoua te mou momoʻi manavahē kiate kinautolu, tāmateʻi ʻa e sino pē. Ka ko e laumālie ʻoku ʻikai te nau lava ke tāmateʻi. Ka ke mou manavahē tuʻu kiate ia ʻoku mafai ke fakaʻauha ʻi heli ʻa e laumālie mo e sino fakatohua. ʻIkai ʻoku fakatau ʻa e kiʻi misi ʻe toko ua ʻi ha konga sēniti pē? Ka ʻe ʻikai patū ki he kelekele hana taha taʻe meʻa ki ai ʻe hoʻomou Tamai. Ka ko e meʻa kiate kimoutolu, ko homou ngaahi koʻoni louʻulu kuo ʻosi lau fakalautelau. Ko ia, ʻoua te mou manavahē, ʻoku mou mahuʻinga kimoutolu ha fakamisi tokolahi. ʻIlonga ʻa ia te ne fakahā ʻi he ʻao ʻo e kakai ʻene kau kiate au, te u fakahā foki ʻe au ʻoku kau kiate ia ʻi he ʻao ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ka ʻilonga ʻa ia te ne fakafisinga ʻi he ʻao ʻo e kakai, te u fakafisinga foki ʻe au ʻa e tangata ko ia he ʻao ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻOua te mou mahalo naʻa ku haʻu ke velo mai ha melino ki he fonua. Naʻe ʻikai ke u haʻu ke velo atu mai ha melino, ka ko ha heletā. Sio pē naʻa ku haʻu ke fakavahavahaʻa ha tangata ki heʻene tamai, ha fefine ki heʻene faʻē, ha taʻahine ki he faʻē hono husepāniti. Pea ʻe hoko ai ʻa e ngaahi fili ʻo ha tangata ʻa hono kau nofoʻanga. Ko ia ʻoku lahi ʻene ʻofa ki heʻene tamai mo ʻene faʻē, ʻi heʻene ʻofa kiate au ʻoku ʻikai taau ia mo au. Ko ia ʻoku lahi ʻene ʻofa ki hono foha pe ko hono ʻofefine, ʻi heʻene ʻofa kiate au ʻoku ʻikai taau ia mo au. He ko ia ʻoku ʻikai te ne puke hono kolosi ʻo muimui kiate au, ʻoku ʻikai taau ia mo au. Ko ia te ne kalofaki ʻene moʻui mo ne tuku ia ke mole. Ko ia ʻoku ne tuku ʻene moʻui ke mole koeʻuhi ko au, ʻoku ne kalofaki. Talanoa mai, fānau. Moʻu sio ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e kōkō pē. Kātaki ko e haʻa he uani, kae ʻumaʻā ke u talangofua ki he fai haʻatau talanoa maʻa e fānau. ʻOku ou ʻilo pē fānau mou ʻosi foʻi moutolu he fanongo mai ki he pātua ke fai atu e talanoa. Kae neongo naʻa ke fēfē, ko e fōfine mai pē. Mālō e lelei fānau. Mou fēfē hake? Ko e pongipongi ni, sorry kids, ʻoku te u ngāueʻaki pē ʻa e lea faka-Pilitānia ke toe mahino ki heʻetau fānau. Kyrie, maybe move over next to her and so you can listen carefully. I have no chocolates for you this morning, kids. I'm sorry. But I have a very nice story for you guys. It's an old story, but it's got a very nice lesson for us all to learn. So the story of this morning is about a young boy. His name is Jonah. Not the Jonah that got swallowed by the fish, a different Jonah. So one day, a young boy named Jonah, like I mentioned, was going on a long walk with his father. His father gave him a backpack and said, "Son, carry this with you. It will remind you of something important." Jonah put the backpack on, but after walking for a while, he started to complain. "Dad, this bag is too heavy. Can I leave it here and keep walking without it?" His father smiled and said, "I know it feels heavy, but inside this bag are things you need for this journey." Jonah kept walking, but he became tired. He saw other children running ahead of him without backpacks, laughing and playing. He thought, "Why do I have to carry this bag? Their journey looks way easier, much easier than mine." So he took the backpack off and ran ahead. At first, Jonah felt free. He could run faster, but after a while, he became thirsty and hungry. He had no water, no food, no jacket when the weather became cold. He looked back and saw his father carrying the backpack and waiting for him. "Dad, I thought the backpack was making my journey harder," Jonah said. His father replied, "The backpack was not there to punish you. It was there to prepare you." Sometimes, kids, what we carry feels difficult, but it helps us become stronger and gets us to where we need to go. Jonah put the backpack back on, and this time he walked with his father. The journey was still not easy, but he felt different because he was no longer alone. He was no longer walking alone. So, children, the lesson that we learn from this story is that Jesus tells us to take up our cross in our gospel today. Take up our cross because following him is not always the easiest path. Sometimes it means choosing kindness when others are unkind, doing what is right when others choose the wrong thing, helping others when it costs us time, or putting God first even when it is difficult. Our cross is not something that destroys us. It is something that teaches us to just trust Jesus and walk with him. Just like Jonah's backpack, God gives us strength for the journey. We don't carry it alone because Jesus walks with us. Sometimes following Jesus feels like carrying a heavy backpack. And I know each and every one of you experience this on a daily when you go to school. But Jesus never asks us to carry it alone. When we choose him, he gives us the strength we need and the will to choose to follow Jesus. Let us pray and repeat after me. Jesus, thank you for loving me. Help me to follow you every day. Even when it is hard, help me choose your way. Help me to take up my cross and follow you. Walk with me, Jesus. Amen. Mālō. Mālō ʻaupito. Ka mālō pē maʻu ʻa Kelesi. Faingamālie ko eni ke pane ʻa e taha naʻe hoko hono ʻaho ʻi he weekend, ko e ʻaho ni. Ia, kātaki ʻo meʻa mai kuan, ke fai ha tau lotu. Mālō ʻaupito ko e ongo kiʻi kaunanga ko eni, hoko ena birthday he ʻaho ni. ʻO fakaʻi atu mo e malanga, kae ʻumaʻā foki e kāingalotu ʻo Moʻunga Heamoni. Talamonū atu kiate kimoua he aʻusia hoʻomou birthday he ʻaho ni. Tauange pē ke tauhi kimoua ʻe he ʻEiki ʻi he fononga. Te mau fai atu e hiva talamonū ʻo e birthday, pea maʻa kimoua ʻi ha. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō atu ko e fānau ko e tofiʻa ia ʻi he manava ʻo e tamai pea mo e faʻē. ʻAho ni ʻoku mau vakai ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku hā he potungāue ni. Aʻusia he ongo kiʻi kaunanga ko eni hona ʻaho ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku mau fiefia ke mau talamonū kiate kinaua. ʻA ia ko e ʻaho naʻe fakamāvae ai kinaua mei he manava ʻo e faʻē. Mau fakamālō atu ʻi hoʻo tauhi he hala fononga ʻo e taʻu ʻe taha kuo maliu atu. Fakafou mai ʻi he tamai mo e faʻē mo e fāmili ke fai hono tokangaekina ʻena moʻui. ʻOku mau lotu pē ʻEiki ke ke tāpuekina mai kinaua. Tauange pē ke hoko hona ʻaho ko e ʻaho naʻe fiefia mo monūʻia. Pea ko ʻemau talamonū pē ia ʻo e ʻaho ni ke na maʻu ha ʻaho fiefia mo ha moʻui ʻoku fuoloa. Tāpuekina ʻena moʻui he hala fononga ko ia ʻi he taʻu ʻe taha ka hoko mai. Fakataha mo hona ongo fāmili, maluʻi kinautolu pea tuku ai pē ke nau kei hoko ko e kau fakamoʻoni tōnunga ʻa hoʻo ʻAfio. Tāpuekina fakataha kinaua pea mo hona ongo fāmili, ko e lotu ia mo e kole ʻoku fai atu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Maʻu e fakalaʻi ni, ʻo fānau fakahiva. Ia ke tau hiva. 542. Ke ke ofi pē kiate koe, kolie mo toʻu, neongo ko e hala fou ʻi he faingataʻa. Ka meʻa pē te u lava, maʻu ʻe koe. Lau naʻa ke tala mai he taimi muʻa, ʻoku ʻikai ha lafi ʻe faingofua. Ka ʻi ha ofi mai, ko e ofi ki ha afi, kehe ke u lave ai kiate koe. tokoni mai ki hoku ʻatamai, ke u fai ʻo ofi ai kiate koe. Loa ke fai ko ngā tato kiva e suasi. Lau ko e loto maʻa ʻe sio pau ki ho fofonga na loto pau. Sīsū, ngāue mai ke u tafa sino vai ʻo ofiofi ai kiate koe. ʻE fakaʻosi, lau ʻoku takitaha hono kolosi, hono hala ke fakaofi. ʻOku kolosi ē te u fua fiemālie, kehe ke ofi pē kiate koe. Tapu ki he ʻAfio ʻa e Tolutaha ʻOtua, Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi hotau kamataʻanga. ʻO kau ki hono ʻafioʻanga, hake ai ʻetau lotu, hifo ai ʻa e tāpuaki. Lava ki he fānau ʻo fakamakupuna ʻo e. Lava ki he kainanga ʻo e tui. Lava ki he faifekau ʻo Senematia. Kae ko e fakatapu atu mo e fakaʻapaʻapa. Kae ko e kau mālōlō. Ko ia ko e Kolisi ko Hango. Ngaahi potungāue kehekehe ʻi he Havea. ʻI he kau fakataha ko e Pōpuni. Fakatapu ki he ongo tangata, ongo kau ngāue, kau hiva tangata, ongo fafine, kau ongo masilimui, ʻa e kau ngāue ʻi faingamālie, Pōpuni, ʻe fai ai e fakakakato fatongia, ʻe Pōpuni, ʻe fiefia, ʻe fiefia. Kau maʻu faingamālie, ʻe laveʻi pē ʻa e kaungāmālie, kau malanga, ʻe maʻu ko ē ʻa e fatongia, ko e manu, ko e meʻa tāpuaki, ʻoku ke fiefia noa pē ai, ʻe fai fatongia malanga ko e Pōpuni. Ko e potu folofola, Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi, fai Mātiu, 10 ʻo e vahe, veesi 38, 39. ʻOku hā ai e ngaahi lea ko eni. Pea ko ia ʻoku ʻikai te ne puke hono kolosi ʻo muimui ʻiate au, ʻoku ʻikai taau. Ko ia te ne kalofaki ʻene moʻui, ʻoku ne tuku ia ke mole. Ka ko ia ʻoku ne tuku ʻene moʻui ke mole koeʻuhi ko au. Te kalofaki. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e ʻulu māhina, ko e kelesi faifioʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e ui ke liukava māʻoniʻoni, ke fakafetaʻi maʻu ai pē he meʻaʻofa fungani, ko e folofola ʻi hotau lotolotonga. Kiʻi fakakaukau ʻe fakamaʻunga ki ai e tokoni ʻo e pongipongi ni, Siasi ʻUvea mo Fakalea. Ko e kolosi, ko e tafuʻanga. Ko e kelesi faifioʻofa. Ko e kolosi, ko e tafuʻanga. Ko e kelesi faifioʻofa ʻa e ʻOtua. Pea tau ʻofa ai ki he ʻOtua. Mo moʻui ai. Ko e pole ia, ko e pole ʻo Fuakava. Pea ko hono nāunau. Kakai ʻoku nau fua e kolosi. Tafe mai he kelesi. He ko e matavai ʻo e kelesi faifioʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e kolosi. Kolosi. Pea ko e kolosi ʻo Kalaisi, ko e kolosi ia ʻo e fakamoʻui, mo e fakamolemole ʻetau angahala. Ka ʻoku ʻi ai e kolosi. Ko e pole eni ʻe Sīsū ʻa ʻene kau ako mo e kau muimui. Manatuʻi ʻoku ʻi ai ho kolosi. Kapau ʻe puke ho kolosi, ʻoku maha e moʻui he kelesi. Ko e lau ia ʻaku. Ko e moʻoni fetuiaki. Paradox, lea fakatāua. Ko ia ʻoku kalofaki ʻene moʻui, mole. Ko ia ʻoku tukuange ʻene moʻui ke mole, koeʻuhi ko Kalaisi maʻu, maʻu. Fetuiaki, he ko e kolosi ʻene tuʻu fehangahangai. ʻE manatuʻi ko e tafenga ia e moʻui māʻoniʻoni. Ke ta aʻusia moʻui māʻoniʻoni, he naʻe fua kolosi ʻa Kalaisi. Laveʻi e foki. Kau, kau mālie kau. Ko ia faifekau. ʻOmi ha faingamālie maʻa e motuʻa. Pea ko ia pē ʻoku hangē ko e lau ko ē. ʻA hake! ʻOku ʻikai pē ke pule mohe. Ka sio atu ki he feituʻu ke ke tala ia. Ko e kiʻi fononga ko eni ka kiʻi lōloa, fakamolemoleʻi au he ʻoku hā kolofia ʻene hoko mai. ʻA e tāpuaki ke ke tuʻu ai. Kolosi. Matavai kelesi faifio. ʻOsi pē ia Mātiu mahino pē ia. Sio ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sio kia Sīsū. Mo ʻene haʻu naʻe fekauʻi mai. Naʻe fekauʻi mai mei ʻolunga ke fokotuʻu e puleʻanga. Ui mai. Ko e vahe 10, ko e fekauʻi atu ʻe Sīsū ʻene kau ako. Koeʻuhi pē ko e meʻa tatau naʻe fekauʻi mai ai ia ki māmani. Ko hono teuʻi ʻene kau ako, ke mou ō mo e tala ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tā ko e fakamanatu, manatuʻi ʻe ʻi ai e kolosi. Ko e toka ko ē ki muʻa, mou ʻosi lau ia ʻe moutolu. ʻE ʻi ai e lahi fakatala. Te ke fetaulaki koe mo ia, he tala ʻo e ongoongolelei ʻo e puleʻanga. Ka ko ʻene aʻu mai ko ē ki he veesi 24. Kamata ʻa e fakamatala, pea te ke fakatokangaʻi ai ʻa e nāunau ko ē meʻa ʻoku ui ko e fua kolosi. Hangē ha tamasiʻi ako. Ko e fakamanatu ki heʻetau ako, ʻoku ʻikai ke lahi e tamasiʻi ako he faiako. Ko e mahuʻinga ē. Ko e tamasiʻi ako. Ko e tamasiʻi ako ʻoku tau pehē ko e tamasiʻi ako poto. Tamasiʻi ako poto, poto he fanongo. Fakamatalaʻi lelei ʻe ʻAisea. ʻI he toki lau, vahe 50 ʻoku fakamatalaʻi ai ʻe ʻAisea ʻa e tamasiʻi ako. ʻOmi ʻe Sihova ʻa e telinga ʻo e tamasiʻi ako ke fanongo. ʻOmi ʻa e ʻelelo ʻo e tama ako. Ko e ʻelelo ʻo e tama ako ʻoku fanga he fakatapu, ko e ʻelelo ʻoku angi mui ki heʻene faiako. Ko e fakamatala ko ē ʻa e faiako, ʻelelo taha hūfanga he fakatapu. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe sio mai ai ʻa ʻAisea mei hono kuonga ko e tamasiʻi ako. Lau kia Sīsū. Talaange ʻe Sīsū, heʻene foʻi malanga, talaange ʻe Sīsū, ko e lea ʻoku ou fai atu ʻoku ʻikai ko e lea ia ʻaʻaku. ʻOku ʻikai ko e lea ia ʻaʻaku. Ko e lea ʻoku ou meʻa ʻoku fēfē ʻetau fua kolosi. Tau hangē he ʻosi ia. Pea ʻoku tala mai he Tohi Tapu e meʻa ko ē, ʻa e fai pē naʻa nau meʻa meʻa. ʻOku hū pē he akonaki ke ʻalu ai. Mai ʻAisea, siʻi ako ʻoku vavangi e telinga. ʻOku ʻikai ke lahi e tamasiʻi ako he faiako, pea ʻoku ʻikai ke lahi e pōpula heʻene ʻeiki. He ko e pōpula, ʻoku ʻikai hano loto. Hala e loto, taʻehaloto. Tamai, ngoue ke tini. ʻOua. ʻOua fai hoku. Kapau ʻe fai hoku loto, heʻikai lava ʻa e tutuki he kolosi kapau ʻe fai hoku loto. Tama ʻoku puke kolosi ʻo fua, ko e tama ʻoku taʻehaloto. Pōpula mo hono loto. Ko hono loto. Ko e pole ʻo e kelesi fai fili. ʻOfa ʻa e ʻOtua. Ke tau maliʻi hono meʻa hangē ko e ʻosi ako. Telinga kuo fakaava, pōpula. Ko e tama fua kolosi, ko e tama ʻoku fakahā meʻa mai ʻe he ʻOtua ki ai. Tama ia ʻoku, ko e tama ia ʻoku fua kolosi. Ko e meʻa ʻoku fanafana, ko e tama ia Soni. Ko e meʻa ʻoku fanafana atu kia koe, ʻalu talaki, ke ongo. Meʻa pango pē. Tokolahi e manavahē. Lai au. ʻOku kau he potu folofola ni. ʻOua manavahē. Hangē fai ai manavahē. Te u ʻai. Ka lahi leva ʻetau ʻapi fakalai. Ko e lea totonu. Pea faingataʻaʻia ke lea hangatonu. Pea faingataʻaʻia ke tala meʻa totonu ki he siasi. Manavahē ia. Ko e tau mai, ko e tama fua kolosi siasi. ʻOku ʻikai ke manavahē kia hai mo hai. ʻE ngaahi meʻa ʻoku hoko. ʻE ngaahi meʻa ʻoku hoko. ʻE ngaahi faingataʻaʻia ke tau lea. Ke tau. Ke hā. ʻA e meʻa ʻoku tala mai he Mātiu he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻoku falafala ki ai e ʻOtua. Lea! Ko e ʻufiʻufi ia. Taimi eni ke fai ai e lea. ʻOua ʻe manavahē, ʻoua ʻe fefakalaiʻaki. ʻAi, ko e tafe ʻa e kelesi faisio. ʻOku fai ai e kakai fua kolosi, pea ʻoku ʻikai ke nau manavahē pe ko e hā. Ka lau mai, pea lau mai. Ka ʻofa leva ki he mītia lomilomi ai. Ko e feituʻu eni ka lau mamahi, haʻo lilingi heni. Feituʻu eni fai ai. ʻOua ʻe ō ki he mītia, ka ko e feituʻu ia. Haʻu mo mamahi ko e feituʻu ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻai totonu. Tama fua kolosi ko e tama loto toʻa. Hangē ko Sikaleti, Mēsake mo ʻApitenikō. Ko ʻenau lea ko ē naʻe fai ʻe he tuʻi. Faʻiteliha koe, ʻoua te ke. Ko ʻenau tala ia ʻe ʻAsivelo. Mou ʻosi teuteu. ʻOsi maau, kapau ko e fōnise ena ko e lima 70 hono māfana. Fai ʻo tuʻutuʻuni, ko e meʻa ko ē ki he punou ke fuʻu ʻīmisi, tama puahei, kai. Pulai. Ke maʻu e kakai loto toʻa. Ko e kakai loto toʻa, ko e loto lahi, fai he fua kolosi. ʻOku ʻikai ke tau ʻaki tangata ai mai ʻi ke fonu. ʻIkai ke fakatau ʻaki tangata. Ko e fua kolosi. Toʻa pē ʻa e tangata. Pea hā, fōnise afi, langi tikilī ʻe fiha. Hangē ha ʻaisi. Hangē ha ʻaisi ʻenau futu. Mokomoko. ʻOi ko ia, taʻemanavahē. Heʻikai pē, heʻikai ha ʻeiki fulufulu te ne peluki homau ʻulu ki he tamapua ko ena ʻe ʻAsivelo. Ko e fua kolosi ko e meʻa ʻe fai ko e toʻa. Taʻemanavahē, taʻelifia. Lea le fai si. Lea ʻa Mātiu, vahe 11 veesi 12. Talu meia Sione Papitaiso, ʻa e puse ʻulu. Fai. Talu meia Sione Papitaiso. Puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻe hamu heni mai kakai toʻa. Ko e kakai vai pao. Ko e lea naʻe fai ʻe Sīsū, ko e fakatātā ʻa Sione Papitaiso, hono mateʻanga. ʻIlo meia Sione puse ʻulu. Ka lea hangatonu pē ʻa Hēlota, ʻoku hala hoʻo meʻa ʻoku fai. Ke ʻomi e uaifi ho tokoua, tapu la he ʻao ʻo e ʻOtua. Ke ʻomi e puse ʻulu. Ko e lea ʻa Sīsū, talu meia Sione Papitaiso. ʻE puke puleʻanga he kakai loto toʻa. Mo e moʻoni. Kapau ʻoku māfana e fakahoa. ʻOku ʻikai ko e kumi tonu ʻi he ʻEne faifekau. ʻOku mahino pē ko e vilo ko eni, ʻoku ʻikai ko e anga ia e fakahokohoko pē. Ke ʻalu tatali mei mui. ʻOku ou fakafetaʻi lahi au he faingamālie ko eni. Kakai mateuteu fua e kolosi. Kakai papitaiso. Hā e ʻuhinga e papitaiso? Fakamatala ko ē ʻetau ʻIkiseli he ʻaho. Ko e taipe, ko e taipe. Pekia fakataha mo Kalaisi. Ko e lau ʻa Paula. Kalētia vahe 2 veesi 20. ʻOku kau tutuki au mo Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ke tautau ai pē Paula. ʻOku mau telio. ʻOku ne fakamatala ai ʻe he ʻIpiseli ki he kakai Loma, ʻa ia naʻa tau fanongo ki ai. ʻO ʻomai e sino mate ʻo ʻave ʻo tanu. Fakatokangaʻi. Fakamatala lelei pē ʻIpiseli ko ē ʻaho ni. ʻAve ʻo tanu. Ko e lea fakatokāteline ko e papitaiso. Mele tanu. Tama fua kolosi ʻo tanu e tangata moʻoni. Ko e nāunau ko ē naʻa ta moʻui ʻaki he kuohili. He pō. ʻAve ʻo telio. ʻAve ʻo telio. He ʻikai ke ʻono nāunau ʻoʻona. Motuʻa tangata, ko ʻene kaungā tutuki pea ʻave ʻo telio. ʻOua ʻe tuku ʻi ʻolunga. Ia noa. Kae ʻave ʻo telio. Pea ko e lau fakatokāteline, ʻomi ʻo papitaiso. Ka ko e lea ʻa Paula. Tama fua kolosi. Kaungā tutuki. Tama fua kolosi ʻo tutuki. Mahino naʻe kaungā pekia. Kaungā telio. Kaungā tutuki. Ko e pole ia mo e mo. Tama fua kolosi, māsila ʻene heletā. ʻE heletā ʻoku naʻe talanoa ki ai ʻa Sīsū he malanga. ʻOku ʻikai ke haʻu ʻo ʻomai meli. ʻOku ʻikai ke haʻu ʻo ʻomai meli. He ʻoku ʻikai ke kāinga e faitotonu mo e faisala. ʻOku ʻikai ke na kāinga. Ko e ʻaʻamio. ʻOku ʻikai ke kāinga ʻa e fakapikopiko mo e longomoʻui. ʻOku ʻikai ke kāinga e loto tō mo e niʻihi ko ē ʻoku fakamāmāhuʻi mai he hiva. ʻOku talanoa hiva pē au. Faifekau fakamolemole pē. ʻOku ʻikai lilingi atu ʻa e meʻa ʻoku haʻu kiate au ʻi taimi. ʻOku sio atu au, talanoa au ki he hiva kae punou ʻi kau tama ē. ʻO toe punou pē. ʻOmai ki he hiva. Fua e kolosi. ʻO tamai ko ke ngāue. Ka ʻoku atu ʻi ka monga ki. Tikitiki. Kae fiu he tikitiki. Ko e loi te he ko ʻalu ngāue ka ta ko e tikitiki te pongipongi ke. ʻOmai! Fua e kolosi, tau e uke hiva e kakai tangata. Ko e ʻai ke hā. Fua e kolosi. Toki ʻia Kalaisi. Toki year, ʻalu foʻou. Moʻoni pē lau ia. ʻIpiseli ki he Hepelū. Māsila e tāpō. Ko e heletā ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū, ko e heletā ʻoku fakatoumata. Ke tomuʻa hanga mai e matataha, kae hanga atu e matataha ʻo tifeni koe mei he. Ko e matataha ʻoku ne tifeni koe meia Sētane mo e tēvolo mo e laumālie ʻuli. Ka ko e matataha ʻoku hanga mai kiate koe ke hele ʻa e uhu ʻo e kovi. Meʻa pē ia. Hele ʻa e uhu ʻo e kovi. ʻUhinga ia, heletā ʻoku fakatoumata. Tohi Tapu. Ke ne muʻomuʻa. Tuʻusi. Ngaahi angahala lilo, vaka ke moʻui. Tuʻusi, ʻa e hele ʻoku māsila. Ko e folofola. Fua e kolosi. Mole pē kau mo siasi. Taha e ngaahi faingataʻa ʻo e muimui kia Kalaisi ko ʻetau fetaulaki fakafāmili. Pea ʻoku ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua faʻahinga tangata very emotional, very emotional. Tau te tino ʻa tautolu e Pasifiki, tautolu e Pasifiki, tau fuʻu ʻaofi ʻaupito mo hotau ngaahi kāinga. Tamai, faʻē, faʻē, fānau, tau haʻihaʻi kitautolu. Ko e tama fua kolosi. Tama ne lau. Vetevete ai ʻa e ngaahi nofo tekina ʻātakai. Haʻihaʻi fafanga. Pau ke ʻofa koe ho tamai ʻo lahi ange ʻiate au. ʻOfa ho uaifi ʻo lahi ange ʻiate au. ʻOfa ho foha mo ho ʻofefine ʻo lahi ʻiate au. ʻAi tuha ko. ʻAi tuha ko. Siʻi tangata fua kolosi. ʻE muʻomuʻa meʻa ko ē, muʻomuʻa. ʻE ʻalu atu ko ē tau tunga ke. ʻO kipa ha. Fāmili. Mai Sīsū. Tuʻusi. ʻE ʻuhinga ia ke tau ʻofa. Ka ke ʻikai. ʻOku ʻuhinga ia ke fika ʻuluaki e meʻa ʻoku fika ʻuluaki, fika ʻuluaki. ʻOku ʻuhinga ke fakahohoko mai. ʻE pole pē ia. Pole pē ia ki tautolu. Manatuʻi. Matavai ʻo e kelesi faifio. Ko e kolosi. Ko e kolosi ʻo Kalaisi. Matavai ia ʻoku mapunopuna ai kelesi faifio ʻofa ʻa e ʻOtua. Tuʻa pē mo e kakai. Kole ʻi he moʻui. Fua e kolosi. Ko e muimui. Taki mo ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ia, ʻikai puke hono kolosi ʻo muimui ʻiate au, ʻikai tuha ai mo. ʻE kalafaki ʻene moʻui. Tuku ʻene moʻui ke mole koeʻuhi ko au. ʻOku ne maʻu. Kelesi faifio ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he kakai. Nau ʻofa ʻi ko. ʻo muimui ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. 544 ʻo e himi, 544. ʻO ngaahi ke tau hiva. ʻO ʻilo ʻa hoku huhuʻi ʻe fua ʻeku kia he funga ʻakau. ʻO ui ke u ʻalu ʻo maʻu ʻa e moʻui ke fakataʻu ʻa e ʻalu maʻu. ʻOku ne tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, siʻi taulaʻeiki ʻo māmani kotoa. ʻO tuʻu ki he ngaahi mata monukā ʻo kole ki he Tamai ke ʻoua kuo hūfia koe. ʻOi, ko hai te ne lau ʻeku nonga, he mate he kaukau ne tuʻu faleloa. Ne maʻu ʻa langi ʻo fuʻu takitonga, ʻo hā ai ʻa e ʻEiki ʻi taimi kotoa. Fēfē ʻa koe? Talu ʻa ʻeku ongoʻi monūʻia, taʻemataʻofi ʻa e talanoaʻia. ʻO fai pē ʻa e lea ʻo e Fakamoʻui, ʻo ʻi heni ʻa e kau mafasia, ʻe ui koe. ʻE uke ʻa e leka siʻoku loto, ʻe hanga ki muʻa ki tuʻa taimi na. ʻO mate ʻa mate ʻo ʻikai ke ongo. ʻA e hā mai ʻa e langi ko hoku tofiʻa. ʻA e fēfē ʻa koe, ʻa koe. ʻOtua Māfimafi. ʻOku mau holo ki lalo, kau hiki atu ʻemau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ko e moʻoni moʻoni, ʻoku lavea homau loto mo ʻemau moʻui ʻi he folofola kuo foaki maʻamautolu ʻi he ʻaho ni. Ka mau hiki ai ho lāngilangi pea mau fakamoʻoni ʻa hoʻo ʻofa, ko e ʻOtua ʻofa taumamaʻo ʻa e ʻAfiona. Pea ko e talanoa ia ʻo e folofola ʻo e pongipongi. Pea mo e uki kiate kimautolu ke mau fua homau kolosi. He ko e hifoʻanga ia ʻo e kelesi faifio ʻo e ʻofa taupotu ʻa e ʻAfiona. Pea mau moʻui ai. Fakafetaʻi. Mau fakamoʻoni ʻi he ʻaho ni, ko e ʻofa ia naʻe hake ʻi Tonga. Pea fai ai e fakamanatu ʻe senituli ʻe ua ʻa e hake ʻa hoʻo ʻofa ʻi Tonga pea fakafetaʻi. Fakafetaʻi ai homau laumālie. Ko e tali ʻe kinautolu ʻi he kuonga fakapoʻuli lōlō. Fakafetaʻi he ko e kolosi ko e maama ia ʻa e ʻAfiona. Talamai he folofola, he ko e tokāteline ʻo e kolosi, ko e meʻa ngalivale ia kiate kinautolu ʻoku fakatau ki mate. Ka kiate kinautolu ʻoku fakatau ki he moʻui, ko e ivi ia. Ko e ivi ia ʻo e kelesi faifio ʻo e ʻofa taumamaʻo atu ʻa e ʻAfiona. Pea mau fakafetaʻi, pea fakafetaʻi ai. Mālō ʻEiki fakakoloa maʻa Tonga. Pea moʻoni e kaveinga Tonga monūʻia. He ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Ko ʻemau mataʻikoloa pē ia. Fakafetaʻi atu. Ka mau nofo hifo ke fakalau hoʻo ʻofa kuo fakakoloa ʻaki homau kiʻi fonua. ʻIkai te mau lava te mau tolu ke fakamatala. Pea ʻikai pē ke mau fakatatau ʻa mautolu e ʻofa ko ia. Ko e ʻofa ia naʻe tafe mai mei he kolosi. Mau talanoa ki ai he ʻaho. ʻEiki, mau hanga ki he ʻAfiona. Tuku muʻa ke tuʻuloa ʻa e ivi ko ia mo e kelesi faifio ko ia ʻi homau fonua pea aʻu mai kiate kimautolu kotokotoa pē ʻoku ʻauhē mai ki he ngaahi fonua muli. Ke mau kūmuni e mataʻikoloa ko ia. Faʻoloto ia, ko ia pē ia homau moʻuiʻanga. ʻEiki, mau hanga atu mo e fakafetaʻi. Mālō hoʻo fakakoloa mai ʻa e potungāue. Fiefia e feʻiloaki ʻoku fai he ʻaho ni. ʻI laumālie lelei pē ʻa houʻeiki. Kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Laumālie pē he tangataʻeiki faifekau, ʻumaʻā siʻono fāmili. Fakafetaʻi. Kae ʻumaʻā e sētuata, siʻi ngaahi fāmili kotokotoa pē ʻo e potungāue ni, mau fakafetaʻi. Mālō he ʻofa mo e fakakoloa. Mau hanga ki he ʻAfiona, toka pē muʻa heni ʻo ngaahi tāpuaki ʻa hoʻo ʻofa mo e ngaahi lelei kotoa pē ʻo e ivi ʻo e kolosi. Mau ʻinasi kotoa pē ai, ʻEiki, ko ʻemau lotu. Mau fakamālō atu ki hoʻo tamaioʻeiki, pea mo e fatongia ʻo e pongipongi ni. Mālō hoʻo fakaivia ia. Fakamāfanaʻi ʻa ʻene moʻui he teu naʻa ne fai, ko e moʻoni moʻoni, ko e koloa lahi, ko e koloa lelei, ʻoku ne hifo atu maʻamautolu ʻi he ʻaho ni. Mau lotu atu, fai tāpuekina ia kae ʻumaʻā siʻono fāmili. Pea tuku ke kei pīkitai ʻa e nofo ki he ʻAfiona. ʻO hangē pē ko e folofola. Mau hanga atu, tuku muʻa ke hoko ʻa e Kaveinga e fatongia e pongipongi. Mau fua kotoa pē hoʻo kolosi. ʻE mau fononga ai ʻo sio fakamamaʻu pē ki he ʻAfiona. Ko koe pē ʻa homau moʻuiʻanga. ʻEiki, fakamolemole. Mau ʻOtua mo kimautolu mo e lotu vaivai ʻoku mau fai. Fai kotoa pē eni ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tāpuakiʻi mai kimautolu ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Lava mai Sihova mo fakaʻaʻi kimautolu ki haʻo ʻofa. Ala ʻi ho fofonga mai ʻe Sihova kimautolu mo ʻomi ho melino. Lava mai e tāpuaki ʻa e Tamai, Tamai, mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE lotolotoi, siasi, ʻia holi ʻo tangata, ʻo tangata. ʻĒmeni. Ko e ʻEiki, ka ko e fakamolemole atu. ʻIo, maluʻi atu ʻi he fakataha lotu ʻa e fonua, fakataha e kosipeli ʻa koe. Lau mo ke mali koe ke fakataha ʻa e fonua. Mo ke tau fatongia ko ke mali koe. Ko e ngaahi kau, ko e tau mālō. Mālō, mālō mai ʻaho ni, ʻa Vila Taukolo. Ko e ʻai ko e lelei, ko e taʻepoto. Naʻe toka ʻi ho mali ʻa koe, ko ʻina sese. ʻA e pē, kau ko e kau tangataʻeiki ʻo e lotu, ʻa e ʻaho ni, ʻikai ke lau taʻe ʻa e kolo moʻui, ʻoku loto pē. ʻE pō ke pē mālie maʻu. ʻA vala ke pua pō ka vala. Mālō, mālō ki mau taimi. Mālō no. Ka manu atu, ka vei pē. Tonu toki fai fatongia ko eni ʻi kaʻu. Ka ʻoku ʻi ai ko e folau ki fakatonga, ʻi he fatongia ʻa e lotu, mau talamonū atu. Ka ʻoku ʻi ai e folau ko eni, ʻe ʻa ko e liliu mai fononga. Ka mau te ke tau fetaulaki mo e ʻEiki, vai ʻo fala ʻi he koe, ʻi he Meliani, ʻi he ngaahi fānau. Ko e ngaahi fatongia, ko e ʻaho Pulelulu, ko e vaivai ki he ʻaho Pulelulu. Ko e failotu, ko Sione Tāpiaka Taoka. Ko e